Пондзелок отворени седми рукометни камп у Оджакох, котри ше отримує у спортским центре у тим месце. На нїм участвую коло 100 млади рукометаше зоз трох општинох, Оджак, Кула и Бач, котри седем днї буду тренирац по цалодньовей програми на отворених и завартих спортских теренох и базену. На кампу того року найчисленши Руснаци. Того року кущичко маме младши дзеци, значи то може буц сце и видзели, маме єдну ґрупу старших, значи то дзеци цо уж, поведзме, бавя у сениорских екипох, лєбо даяких кадетских лиґох младших катеґорийох, алє углавним маме, овай, досц млади дзеци, значи то дзеци хтори у мини рукомету и хтори преходза з мини рукомету бавиц нормални рукомет. И ми пробуєме же би ше ту цо лєпше знашли. Єден зоз тренерох и бувша рукометна репрезентативка Злата Паплацко, котра роби зоз ґолманами. Єст хтори по перши раз пришли на камп, хторим ше исто барз пачи и упиваю тото цо я сцем их научиц, кретню, рушанє, вежби даяки цо исто им после им то значело. Програму водзи Милорад Лаїч, рукометни фаховец за младши катеґориї зоз пейцома помоцнима тренерами, а до кампу активно уключени вецей спортски роботнїки котри лоґистично помагаю у реализациї проєкту.